Добрый вечер! Добрый вечер, дорогие друзья, уважаемые зрители! Тха моаршал да шуга, хьамсара йижарий, вежарий, тха деза хьаьший. Деятели искусства и культуры Республики Ингушетия приветствуют вас на концерте мастеров искусств в рамках Дней культуры Ингушетии в Турецкой Республике, в стране, которая славится богатой историей и уникальными культурными традициями. İyi akşamlar sevgili dostlar, değerli izleyicilerimiz. İnguşetya Cumhuriyeti'nin sanatçıları, kültür alanında çalışanları size zengin tarihi ve benzersiz kültürel gelenekleri olan Türkiye Cumhuriyeti'nde İnguşetya Kültürü Günleri kapsamında düzenlenen İnguşetya Sanatçıları konserine hoş geldiniz diyorlar. Сегодня Турецкая Республика, будучи высоко развитым государством, является стратегическим партнёром России во многих сферах жизнедеятельности общества. Поэтому для Ингушетии, самого молодого субъекта России, история которого уходит вглубь веков, очень важно наладить тесное сотрудничество с таким динамично развивающимся государством, как Турция. Günümüzde Türkiye Cumhuriyeti toplumsal hayatın birçok alanında Rusya'nın stratejik bir partneri olarak gelişmişlik düzeyi yüksek bir devlettir. Bu nedenle Rusya'nın en genç bölgesi olarak asırlar öncesine dayanan İnguşetya için Türkiye gibi hızlı bir şekilde gelişen bir ülkeyle ilişki kurmak bizler için çok önemlidir. Проведение Дней культуры Ингушетии в Турецкой Республике является новым шагом в реализации соглашений, подписанных между Российской Федерацией во главе с президентом России Владимиром Путиным и Турецкой Республикой во главе с Раджаб Тайип Эрдоганом, подписанных в рамках пятого заседания Совета сотрудничества высшего уровня, которое прошло совсем недавно в Турции. Türkiye Cumhuriyeti'nde İnguşetya Kültürü Günleri düzenlemek, yakın tarihte Türkiye'de gerçekleştirilen Yüksek Düzeyde İşbirliği Konseyi'nin beşinci toplantısı kapsamında Rusya Federasyonu Devlet Başkanı Vladimir Putin ile Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan arasında imzalanan anlaşmaların hayata geçirilmesi ile ilgili yeni bir adımdır. И сегодня на нашем вечере мы постараемся познакомить вас с частицей культуры Ингушетии. И на этой сцене в вашу честь выступят талантливые артисты и замечательный хореографический коллектив, который является визитной карточкой Ингушетии. Bugün düzenlediğimiz etkinlikte size İnguşetya halkının asırlar öncesine dayanan kültürü hakkında bilgi vermeye çalışacağız. Ayrıca burada bu sahnede yetenekli sanatçılarımız ve İnguşetya'nın adeta kartviziti gibi olan harika bir sanatçı topluluğu sizleri onurlandıracaktır. Нам очень приятно, что сегодня в этом зале собралось очень много почётных гостей. Сейчас я, с вашего позволения, приглашаю на эту сцену одного из организаторов нашего сегодняшнего мероприятия, руководителя ингушской диаспоры в Турецкой Республике, господина Недждет Джамполат. Please. Bu akşam bu salonda siz çok değerli insanlarla buluştuğumuz için büyük mutluluk duyuyoruz. Ve şimdi Kafkas İnguş Dostluk Derneği Başkanı Sayın Necdet Can Polat'ı sahneye davet etmek istiyoruz. Merhaba, hoş geldiniz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Katılımınız için teşekkürler ediyorum. Добрый вечер, дамы и господа, уважаемые гости. Я с глубоким уважением приветствую всех вас и благодарю вас за то, что вы приехали на этот вечер. Derneğimizin organize ettiği bu özel gecenin gerçekleşmesi için zaman ve imkânlar açısından zorluklarımız vardı. Açık konuşmak gerekirse, İnguş kardeşlerimizin çok yüksek arzuları ve fedakârca çalışmaları bize güç kattı. Aksi takdirde iki hafta gibi kısa bir sürede bu noktaya gelemezdik. Старания и усилия наших братьев-ингушей придали нам силы и, несмотря на все трудности, с которыми мы столкнулись, позволили организовать этот вечер в такие короткие сроки. Şimdi burada bulunamayan tüm İnguşlara ve İnguş dostlarına buradan selam gönderiyorum. İnguşetya'yı temsilen Sayın Cumhurbaşkanına saygı ve sevgilerimizi sunuyorum ve teşekkürler ediyorum. Я хочу поприветствовать всех ингушей, которые находятся сегодня в этом зале, а также тех, кто находится сейчас на исторической родине. Хочу высказать отдельно слова благодарности президенту Республики Ингушетии Евкурову Юнус-Бек Баматгиреевичу. Şu an aramızda bulunan Sayın İnguşetya Kültür Bakanı'na şükranlarımı sunuyorum. Kendilerine teşekkür ediyorum. Sayın bakanlarınızla bu birlikteliğimizin artarak devamını diliyorum. İnşallah daha güzel şeyler yapmaya devam edeceğiz. От имени всего ингушского народа, проживающего в Турции, я хочу поблагодарить министра культуры Республики Ингушетии Марет Багаудиновну Газдиеву за её внимание, любовь и работу, направленную на сохранение ингушской культуры и традиций. Я желаю процветания нашим культурным отношениям и впредь. Иншаллах, это только начало. Ахмет Медов, bu kardeşimizle birlikteliğimiz eski yıllara uzanıyor. Kendisi yakın geçmişte Beyşehir'de Türkiye'deki İnguşları belgesel film yaptı. Onun gayretleri ve kararlılığı olmasaydı belki buralarda bu güzel ortamda bulunamazdık. Ahmet'e çok çok teşekkür ediyorum. Мы знакомы с Ахмед Медовым с давних времён. В недалёком прошлом он создал документальную картину об ингушах в Турции, проживающих в Бейшехире. Именно его приверженность этому делу помогла нам сегодня собраться в этом зале. Ахмед, большое вам спасибо. Üstün müzik yetenekleriyle gecemize katkıda bulunacak sanatçılarımıza da onlar gibi onlar bizleri alıp coşkunun, duygunun atmosferine taşıyacaklar. Vatanı özletecekler, eskiyi hatırlatacaklar. Bir zaman ağlatıp bir zaman güldürecekler. Sanatçı arkadaşlarımıza geldikleri için minnettarız. Выдающийся музыкальный талант и энтузиазм наших гостей, которых мы увидим сегодня, наполнит этот вечер незабываемыми эмоциями и чувствами. Они напомнят нам старые времена, забытую родину, зарядят хорошим настроением и затронут до глубины души. Спасибо вам всем за частичку нашей родины. Добро пожаловать! Ayrıca tüm sanatçı kardeşlerimiz, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sizlere teşekkür ediyoruz. Добро пожаловать! Спасибо вам! Bu kafile İnguşetya'dan yola çıkıp 38 saat süren bir yolculuktan sonra buraya ulaşabildi. Bu fedakâr ekibimize de sevgilerimi sunuyorum. Hoş geldiniz diyor, başarılar diliyorum. После долгого и трудного пути продолжительностью 38 часов вы всё-таки здесь. Мне хочется выразить искреннее чувство любви, уважения этому преданному и сплочённому коллективу и всем участникам этого шоу. Добро пожаловать! Buraya gelip heyecan ve coşkumuzu paylaştığınız için sizlere de çok teşekkür ederiz. İnşallah her şey gönlünüzce olur. Ayaklarınıza sağlık. İyi ki varsınız. Derneğimiz Kafkas İnguş Derneği adına iyi akşamlar ve iyi seyirler diliyorum. Мы благодарим всех, кто воодушевился нашим энтузиазмом и пришёл сегодня разделить с нами эти необыкновенные мгновения. Спасибо за то, что вы есть. От лица нашего общества кавказско-ингушской дружбы хочу пожелать вам хорошего вечера и приятного просмотра концерта. Şimdi Sayın İnguşetya Kültür Bakanı'nı sahneye davet ediyorum. А теперь позвольте пригласить на сцену министра культуры Ингушетии, уважаемую Марет Багаудиновну Газдиеву, и предоставить ей слово. Позвольте мне прежде всего от лица главы Республики Ингушетия Юнус-Бека Баматгиреевича Евкурова поприветствовать всех присутствующих в этом зале и в вашем лице всех жителей многонациональной Турции и пожелать вам всего самого доброго, мира, благополучия и процветания в вашей благодатной земле. İnguş Cumhurbaşkanı Yevkurov'dan tüm buradaki Türkiye'deki İnguşlara ve İnguş dostlarına selam ve sevgilerimi yolladım. Хочу, конечно, поблагодарить всех организаторов этого мероприятия. Прежде всего, конечно, главу республики, Министерство культуры Российской Федерации, при поддержке которого проходит этот проект, и, конечно же, принимающую сторону, турецкую сторону и нашу замечательную диаспору, которая сделала всё, чтобы наш сегодняшний вечер вот таким образом состоялся. Türkiye ve Rusya Cumhurbaşkanlarının yaptığı görüşme ve anlaşmalardan sonra Türkiye ile ilişkilerimizin çok daha sıkı ve gelişerek süreceğine inanıyorum. Сегодня мы привезли вам одну из граней великой многонациональной российской культуры, культуру Республики Ингушетия, народа с древней культурой, однако субъекта самого молодого в числе субъектов Российской Федерации. Rusya Federasyonu içinde İnguş milletinin çok derin kökleri olan, derin tarihi olan bir millet, derin kültürü olan bir millet. Я от всей души желаю вам сегодня получить много приятных эмоций. И я очень надеюсь, что наши встречи станут традиционными. И в будущем году, предварительная договорённость уже об этом есть, творческая делегация Турецкой Республики приедет в Республику Ингушетию и познакомит наших жителей с замечательной культурой многогранной Республики Турция. Bugünkü organizasyon gibi bundan sonra da İnguşetya'da, burada ve İnguşetya'da yapılacak organizasyonların devamını diliyoruz. Добро пожаловать в Ингушетию. Приятного вам вечера. Спасибо всем. İnguşetya'ya hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Спасибо. Открывая нашу концертную программу, перед вами выступил Государственный ансамбль народного танца «Ингушетия». Художественный руководитель ансамбля, заслуженный деятель искусств Республики Ингушетия и Чеченской Республики Руслан Гадаборшев. Topluluğun sanat yönetmeni, İnguşetya Cumhuriyeti ile Çeçenistan Cumhuriyeti devlet sanatçısı Руслан Гадаборшев. Дорогие друзья, сейчас вас приветствует заслуженный артист Республики Ингушетия и Карачаево-Черкесской Республики Алаудин Исмурзиев с песней «Салам алейкум». İnguşetya Cumhuriyeti ve Karaçay-Çerkes Cumhuriyeti devlet sanatçısı Alaaddin Esmurziyev sizi Selamun Aleyküm şarkısı ile selamlıyor. Играй, гитара, пой, струна, с тобой я песню пропою. Запомню юные года, радость, счастье и любовь свою. Играйте, струны, звонче, веселей, играйте, пусть поёт душа моя. От этих слов пусть будет мир светлей. Я от души приветствую друзей. От этих слов пусть будет мир светлей. Я от души приветствую друзей. Салам алейкум, друзья мои! Салам алейкум вам, старики! Салам алейкум, ассалам алейкум, салам алейкум, земляки! Салам алейкум, друзья мои! Салам алейкум вам, старики! Салам алейкум, ассалам алейкум, салам алейкум, земляки! Нет на свете ничего вкусней хлеба, что я ем в кругу друзей. И даже знаю, пусть пройдут года, но дружбу не забыть мне никогда. Приветствую я мудрость стариков, что славятся у нас спокон веков, за то, что учат уважать другой народ, за воспитание и за данный мне урок, за то, что учат уважать другой народ, за воспитание и за данный мне урок. Салам алейкум, друзья мои! Салам алейкум вам, старики! Салам алейкум, ассалам алейкум, салам алейкум, земляки! Салам алейкум, друзья мои! Салам алейкум вам, старики! Салам алейкум, ассалам алейкум, салам алейкум, земляки! Салам алейкум, Сайжари! Салам алейкум, Сайжари! Салам алейкум, ассалам алейкум, салам алейкум, Садаймох! Салам алейкум, Сайжари! Салам алейкум, Сайжари! Салам алейкум, ассалам алейкум, Дорогие друзья, сейчас на эту сцену выйдет композитор, певец и музыкант, который на протяжении многих лет радует публику прекрасными песенными композициями, автором которых является он сам. Şimdi sahneye yıllardır izleyicileri harika besteleriyle mutlu eden, şarkı sözlerini bizzat kendisi yazan bir besteciyi, şarkıcıyı, müzisyeni davet ediyoruz. Мы знаем, что в Турции у него очень много друзей, и многие из них находятся в этом зале. Итак, дорогие друзья, на сцене народный артист Республики Ингушетия Тимур Дзейтов с песней «Лорса Лида». Burada Türkiye'de çok hayranları olduğunu ve hatta bunların birçoğunun şu an bu salonda kendisini izlemek üzere burada bulunduğunu da biliyor. Ve işte şimdi sırada sahnede Lorsa Lida şarkısıyla İnguşetya Cumhuriyeti Devlet Sanatçısı Timur Dzeytov. Лоаманцара лаьча дека ма ала сога, хеначара кукал кхайка ма ала сога, вахачара дӀасавоха ма ала сога, хье йоагӀе де йола ва Лорса Лида. Вахачара дӀасавоха ма ала сога, хье йоагӀе де йола ва Лорса Лида. Колхоза зама дӀаяьннай вайна, цунца вай боахамаш долаш да вайна. Колхоза бешамаш хьокхаш я вайна, хье йоагӀе де йола ва Лорса Лида. Колхоза бешамаш хьокхаш я вайна, хье йоагӀе де йола ва Лорса Лида. Кислеха зама дӀаяьннай вайна, урду тела зама дӀаяьннай вайна, кисдоза зама дӀаяьннай вайна, хье йоагӀе де йола ва Лорса Лида. Кисдоза зама дӀаяьннай вайна, хье йоагӀе де йола ва Лорса Лида. Дулдахий тотал мо со сиха ва хьона, из яьнна буц мо со дукха ва хьона. Хьо мел кхаьчача хургволаш ва хьона, хье йоагӀе де йола ва Лорса Лида. Хьо мел кхаьчача хургволаш ва хьона, хье йоагӀе де йола ва Лорса Лида. Ӏай яхар дац хьона ва Лорса Лида, хьона хетар дац хьона ва Лорса Лида. Сай сил дукхагӀа хьо еза сона, хье йоагӀе де йола ва Лорса Лида. Сай сил дукхагӀа хьо еза сона, хье йоагӀе де йола ва Лорса Лида. Хьо мел кхаьчача хургволаш ва хьона, хье йоагӀе де йола ва Лорса Лида. Сай сил дукхагӀа хьо еза сона, хье йоагӀе де йола ва Лорса Лида. Хьо мел кхаьчача хургволаш ва хьона, хье йоагӀе де йола ва Лорса Лида. Сай сил дукхагӀа хьо еза сона, хье йоагӀе де йола ва Лорса Лида. Тимур Дзейтов. Хореографическая композиция «Ритмы Ингушетии». Исполняет Государственный ансамбль народного танца «Ингушетия». İnguşetya Devlet Halk Oyunları Topluluğu, İnguşetya'nın Ritmi adlı koreografi kompozisyonu ile karşınızda. Alkışlıyoruz. Ингушетия, молодая и древняя, светлая и чистая, как вода Ассы. İnguşetya, genç ve antik, Assa kaynak suyu gibi saf ve parlak. И никакими словами невозможно передать красоту ингушской земли, её горных пейзажей и водопадов, альпийских лугов, бурных рек и, конечно же, уникальных башенных комплексов, которые хранят в себе тайны минувших столетий. Hiçbir söz İnguşetya topraklarının, dağ manzaralarının, şelalelerinin, çayırlarının, hızlı akan nehirlerinin, eşi benzeri bulunmayan ve geçmiş yüzyılların sırrını saklayan kule komplekslerinin benzersiz güzelliğini tarif edemez. «Ингушетия моя» — так называется песня, которую исполнит для вас солист Государственной филармонии Республики Ингушетия Рахман Беков. İnguşetya Cumhuriyeti Devlet Filarmonisi solisti Rahman Bekov sizler için "Benim İnguşetyam" şarkısını seslendirecek. İyi dinlemeler. Ожерелье белоснежных гор, небо выси синего и земли моей родной простор — это наша Родина. Мы вайнахи, дети древних гор, дружбе мы всегда верны. Всё вокруг ласкает нежно взор, этим мы с тобой горды. Ты живи, процветай, Родина моя, моя земля. Отчий дом, родимый край, Ингушетия моя. Непокорность этих бурных рек, неприступность наших скал. Не забудешь ты, поверь, вовек крепость нашу Эгикал. И пленяют взоры красотой Йовли, Эрзи и Таргим. Горцы этот древний край родной нарекли давно святым. Ты живи, процветай, Родина моя, моя душа. Отчий дом, родимый край, Ингушетия моя. Баркалла. Рахман Беков. Хореографическая композиция «Танец с кувшинами». Исполняет женская группа государственного ансамбля «Ингушетия» народного танца. Sürahilerle Dans koreografi kompozisyonu. İnguşetya Devlet Halk Oyunları Topluluğu'nun kadınlardan oluşan grubu tarafından sergilenecektir. соотечественников, которые проживают в Турции и обрели здесь свою вторую родину, прозвучит песня о родине «Даьй мохк дагаухар сона». Для вас поёт народный артист Республики Ингушетия Тимур Дзейтов. Şimdi ise Türkiye'de yaşayan ve Türkiye'yi ikinci vatanı olarak kabul eden hemşerilerimiz için Anavatan şarkısı söylenecektir. «Даьй мохк дагаухар сона». İnguşetya Cumhuriyeti Devlet Sanatçısı Timur Zeytov sizler için söylüyor. Мехках баьнна рахьа лелаш, моллагӀа хӀама сайна дайча, се цу мехка волаш санна, даьй мохк дагаухар сона. Се цу мехка волаш санна, даьй мохк дагаухар сона. КӀайча бомбе аргӀаж санна, сайса морхаш сайна яйча, наьна лоамаш царех хете, даьй мохк дагаухар сона. Наьна лоамаш царех хете, даьй мохк дагаухар сона. Баьда даьржа жаӀул санна, лакхе седкъий сайна дайча, Наьсаренгахьа уйла лесте, даьй мохк дагаухар сона. Наьсаренгахьа уйла лесте, даьй мохк дагаухар сона. Къонах кхалсаг е берденна, Ӏаьржа таьзет сайна дайча, наьнас барз духьал этте, даьй мохк дагаухар сона. Наьнас барз духьал этте, даьй мохк дагаухар сона. Мехках баьнна рахьа лелаш, моллагӀа хӀама сайна дайча, се цу мехка волаш санна, даьй мохк дагаухар сона. Се цу мехка волаш санна, даьй мохк дагаухар сона. Се цу мехка волаш санна, даьй мохк дагаухар сона. Се цу мехка волаш санна, даьй мохк дагаухар сона. Се цу мехка волаш санна, даьй мохк дагаухар сона. Баркал. Баркал, баркал. Ахушка. Дорогие друзья, Республика Ингушетия богата юными талантами, которые представляют культуру ингушского народа на многих престижных фестивалях и конкурсах. И сегодня мы рады представить вам исполнительницу, которая известна с юных лет не только в нашей республике, но и далеко за её пределами. Ülkemiz İnguşetya halkının kültürünü birçok prestijli uluslararası festival ve yarışmalarda temsil eden genç yetenekler zenginidir. Bugün sizlere çocukluk yıllarından beri yalnızca İnguşetya'da değil, ülke sınırları dışında da ünlü olan bir kadın şarkıcıyı takdim edeceğiz. Маленькая Лемочка с детства принимала участие во многих престижных мероприятиях республиканского, регионального и всероссийского значения, становилась призёром многих престижных фестивалей и конкурсов. Маленькая Лемочка, Küçük Lemoçka. Gerek ülkemiz içinde, gerek diğer bölgelerde ya da Rusya genelinde düzenlenen birçok etkinlikte yer almış, birçok prestijli festival ve yarışmalarda da ödül kazanmıştır. Итак, дорогие друзья, мы приглашаем на эту сцену финалистку детского международного конкурса «Евровидение-2012» Лему Нальгиеву. Ve sahneye 2012 Eurovision Çocuk Yarışması finalistimiz Lema Nalgiyeva'yı davet ediyoruz. Лаьттан букъ тӀа хьо са даьха ецаре, Ӏа хьай безам сона хьа ца теларе. Хургма яр со тӀамаш доаца лаьтта мо, ахкан дийнахьа чура баьккха чӀара мо. Хургма яр со тӀамаш доаца лаьтта мо, ахкан дийнахьа чура баьккха чӀара мо. Ӏа низ тиллаш ловзабал са шикъат къам, аз кӀаьда ца луш даим бе ба даьхен хам. Яхаргья со хьа малх сирдах къагара, лаьтта мел вар сай даьхенах хьегара. Яхаргья со хьа малх сирдах къагара, лаьтта мел вар сай даьхенах хьегара. Наьна лоамаш загӀа делаш децаре, лоам чу декаш лоаман илиш децаре. Хургма яр со малхах хьийга зизалиг мо, дог гӀоздаьккха гӀозал йоацаш бӀарга го. Хургма яр со малхах хьийга зизалиг мо, дог гӀоздаьккха гӀозал йоацаш бӀарга го. Ер сай лоамаш доалда сайга деначоа, лоамаш бахьан эсала воацаш веначоа. Кура отташ аз дехтара баркал оал, укх сай дега хьара син пхи лоамех боал. Кура отташ аз дехтара баркал оал, укх сай дега хьара син пхи лоамех боал. Сай къамассаз мехка лоархӀаш децаре, ший йоӀ хеташ, соца хьесташ ецаре. Хургма яр со герзах кхесса салти мо, илли доацаш къамал даха бӀарга го. Хургма яр со герзах кхесса салти мо, илли доацаш къамал даха бӀарга го. Хьа сий лораш низ хургба са ягара, аьрча буса беттал сирда къагара. ХьогӀ дахада ираз сона эшаш дац, ший къам доацар, ший мохк боацар вахаш вац. ХьогӀ дахада ираз сона эшаш дац, ший къам доацар, ший мохк боацар вахаш вац. Баркал. Дорогие друзья, это была Лема Нальгиева. Их танец — нечто особенное, писал об ингушском танце учёный-кавказовед Иоганн Браленберг. Ведь танец — это характер и душа народа. Johann Bralenberg, İnguş halk oyunları için "Onların halk oyunların tarifi zor, özel bir şeydir" diye yazmıştır. Bu halk oyunları halkın kişiliği ve ruhudur. Грациозные и красивые движения девушек, ловкость и стремительность движений юношей, создавая неповторимую гармонию, покоряют зрителей изяществом пластики и особенностью национального колорита. Именно таковым является молодёжный танец государственного ансамбля народного танца «Ингушетия». Genç kızların zarif ve güzel hareketleri, genç erkeklerin çevik ve süratli hareketleri benzersiz bir uyum içinde izleyiciyi büyülemektedir. Zarafet, ahenk, ulusal renkler izleyicinin kalbini fetheder. İnguşetiya Devlet Halk Oyunları Topluluğu tarafından sunulacak gençlik dansı Нийсархой sizlerle. İyi seyirler. Танец Нийсархой, дорогие друзья. Государственный ансамбль народного танца «Ингушетия». «Ты рождена для меня» — так называется песня в исполнении солиста Государственной филармонии Республики Ингушетия Рахмана Бекова. İnguşetya Cumhuriyeti Devlet Filarmonisi solisti Rahman Bekov'un sizler için söyleyeceği şarkı sırada. Şarkının ismi "Sen Benim için Doğdun". Сигаленаш лаьттанаш кхеллача, цу Далла дуне хозъяйтар хьо. Басенаш лоамаш кхеллача, цу Далла са вахар хозъяйтар хьо. Шун фусаме со воагӀаргва, шун фусаме со кхоачаргва. Хьо сона Даьлера ехаргья, хьо сона Даьгара йоаккхаргья. Аренаш наькъаш техкад аз, сай дега езар со дӀакъоасталуш. Мехкарашта юкъе корайийтар хьо, са дуӀа Далла сона жоп алуш. Шун фусаме со воагӀаргва, шун фусаме со кхоачаргва. Хьо сона Даьлера ехаргья, хьо сона Даьгара йоаккхаргья. Шун фусаме со воагӀаргва, шун фусаме со кхоачаргва. Хьо сона Даьлера ехаргья, хьо сона Даьгара йоаккхаргья. Шун фусаме со воагӀаргва, шун фусаме со кхоачаргва. Хьо сона Даьлера ехаргья, хьо сона Даьгара йоаккхаргья. Рахман Беков, дорогие друзья! И вновь на этой сцене юная и талантливая Лемон Альгиева, дорогие друзья, встречайте! Ve işte yine sahnede genç yetenekli Lema Nalgiyeva. Alkışlıyoruz. ГӀалгӀайче хьо йицъяц, хало я ахь тутта кхачарах, хьоцара къоасталургьяц. Хало я ахь тутта кхачарах, хьоцара къоасталургьяц. Дехтали ГӀалгӀайчен майра дог, вай ноана хьеста бездай наькъаш лорадеш, дехтали, дехтали майра дог. Тухали къонахчун кура дог, хьалкхана кхоцадеш, эшача лохкадеш, тухали ГӀалгӀайчен майра дог. Яна гарга со хилара, ГӀалгӀайче хьо Дувцар къоасталургьяц. Хало я Ӏа тутта кхачар, дувцар къоасталургьяц. Гаьна гарга со хилар, гӀалгӀайче хьо йицъяц. Хало я Ӏа тутта кхачар, дувцар къоасталургьяц. Хало я Ӏа тутта кхачар, дувцар къоасталургьяц. Ляма Нальгиева, дорогие друзья! А сейчас для вас на ингушском языке прозвучит одна из самых популярных песен России «Надежда». На сцене актриса Русского государственного музыкального драматического театра Зара Базоркина. Şu anda İnguş dilinde Rusya'nın en popüler Umut adlı şarkısı seslendirilecektir. Karşınızda Zara Bazorkina. Сигалца бовза седкъа бок, лелавай юха цӀенна гаьна даьнна, вайна юкъе гӀалай цӀераш йоаг. Сигален кемай цӀераш царца цхьанна, вай лелача делхаш доагӀаш да. Вай лелача шийла хул сатоссаш, кхы а дукха наькъаш даржаргда. Дагадоацар вайна духьал кхоссаш, са тувсам, са къулба хьо да, хӀаьта аьттув ба вахар согӀа. ЦӀа дувцаш дале тода, цхьа илли ца эшаш къа совгӀа. Тешалахь дӀагаьнна воаллаше, дуккха хӀама къайладаргда хьона. Ӏаржа-марха дӀаешшиге ше, зӀамига лургда хьалха хинна вонаш. Хьежа могаш хила деза вай, лаьрххӀа хӀама юкъе ца дусийташ. Хургда тӀаккха наг-нагахьа цӀай, гӀозален телеграммаш хьаухийташ. Са тувсам, са къулба хьо да, хӀаьта аьттув ба вахар согӀа. ЦӀа дувцаш дале тода, цхьа илли ца эшаш къа совгӀа. Яц вай цӀаккха дицдалийта йиш, безамах хьалдизза хинна бӀаргаш, дӀа ца лохаш еса хинна йиш. Москве гӀолла хьийкха сийна дерзаш, вайна юкъе вай дӀакъоастадеш. Шахьараш я увтташ хӀара денна, сигалца бовза седкъа хьеж. Са тувсама сийлен хьежаш санна, са тувсам, са къулба хьо да, хӀаьта аьттув ба вахар согӀа. ЦӀа дувцаш дале тода, цхьа илли ца эшаш къа совгӀа. ЦӀа дувцаш дале тода, цхьа илли ца эшаш къа совгӀа. Зара Базоркина, дорогие друзья. Ӏайла сигала бӀарг дӀа мел кхоачача, бутт маза дошо бутт цхьа мара бац. Мехкаша дукха да дунен чу хоздараш, цхьабакъда ГӀалгӀайче цхьа мара яц. ГӀалгӀайче, ГӀалгӀайче, вай дошо ГӀалгӀайче, вай хоза ГӀалгӀайче цхьа мара яц. Цхьа мара доацача дего из къоабалъю, ГӀалгӀайче йоацача дог мукъа дац. ГӀалгӀайче, ГӀалгӀайче, вай дошо ГӀалгӀайче, вай хоза ГӀалгӀайче цхьа мара яц. Цхьа мара доацача дего из къоабалъю, ГӀалгӀайче йоацача дог мукъа дац. Ворс тох, ворс тох, халха долча гӀайгӀа йох. Ворс вай, ворс вай, кога бухар довла вай. Ворс тох, ворс тох, халха долча гӀайгӀа йох. Ворс вай, ворс вай, кога бухар довла вай. Товш бола мехкарий, шортта ба вай мехка, кӀантанам цхьа мара хьахаржалац. Товш бола гӀалаша дукха я вай мехка, цхьабакъда Наьсаре цхьа мара яц. Наьсаре, Наьсаре, товш бола Наьсаре, сий дола Наьсаре цхьа мара яц. Цхьа мара доацача дего из къоабалъю, Наьсаре йоацача са Ӏердам бац. Наьсаре, Наьсаре, товш бола Наьсаре, сий дола Наьсаре цхьа мара яц. Цхьа мара доацача дего из къоабалъю, Наьсаре йоацача са Ӏердам бац. Ворс тох, ворс тох, халха долча гӀайгӀа йох. Ворс вай, ворс вай, кога бухар довла вай. Ворс тох, ворс тох, халха долча гӀайгӀа йох. Ворс вай, ворс вай, кога бухар довла вай. ГӀалгӀайче, ГӀалгӀайче, вай дошо ГӀалгӀайче, вай хоза ГӀалгӀайче цхьа мара яц. Цхьа мара доацача дего из къоабалъю, ГӀалгӀайче йоацача дог мукъа дац. Наьсаре, Наьсаре, товш бола Наьсаре, сий дола Наьсаре цхьа мара яц. Цхьа мара доацача дего из къоабалъю, Наьсаре йоацача са Ӏердам бац. Ворс тох, ворс тох, халха долча гӀайгӀа йох. Ворс вай, ворс вай, кога бухар довла вай. Ворс тох, ворс тох, халха долча гӀайгӀа йох. Ворс вай, ворс вай, кога бухар довла вай. Баркал! Дорогие друзья, и вновь на сцене народный артист Республики Ингушетия Тимур Дзейтов с популярной песней «ГӀалгӀай кегий нах». Лув са шуга, кхайк са шуга, гӀалгӀай кегий нах. Бе вай таханен, бе вай кхоанен, бе вай дунен мах. Лаьтта оахаш, иллеш доахаш, дах вай машаре. Беркат хулаш, эздий долаш, доацаш гӀайгӀане. Йири маьрша, сайре маьрша, сона хилар лов. Вай цхьана хилча, барт цхьа хилча, цӀаккха хургдац дов. Йири маьрша, сайре маьрша, сона хилар лов. Вай цхьана хилча, барт цхьа хилча, цӀаккха хургдац дов. Бийнаб ала, лайнаб ала, мехкаш вӀаший цӀий. Лийтад вӀаший, къийсад вӀаший, мехках и хайфий. Герз дӀадаккха дола вай мелхи даха вай дуненна. ДикагӀа мел дар, хозагӀа мел дар дита вай тӀехьенна. Йири маьрша, сайре маьрша сона хилар лов. Вай цхьана хилча, барт цхьа хилча, цӀаккха хургдац дов. Йири маьрша, сайре маьрша сона хилар лов. Вай цхьана хилча, барт цхьа хилча, цӀаккха хургдац дов. Дац вай чона, дац вай аьшка, дац вай доацаш дог. Даьд вай нанас, кхе даьд нанас лораш хӀара ког. Лув со шуга, кхайк со шуга, гӀалгӀай кегий нах. Бе вай таханен, бе вай кхоанен, бе вай дунен мах. Йири маьрша, сайре маьрша сона хилар лов. Вай цхьана хилча, барт цхьа хилча, цӀаккха хургдац дов. Йири маьрша, сайре маьрша сона хилар лов. Вай цхьана хилча, барт цхьа хилча, цӀаккха хургдац дов. Эй! Йири маьрша, сайре маьрша сона хилар лов. Вай цхьана хилча, барт цхьа хилча, цӀаккха хургдац дов. Йири маьрша, сайре маьрша сона хилар лов. Вай цхьана хилча, барт цхьа хилча, цӀаккха хургдац дов. Йири маьрша, сайре маьрша сона хилар лов. Вай цхьана хилча, барт цхьа хилча, цӀаккха хургдац дов. Йири маьрша, сайре маьрша сона хилар лов. Вай цхьана хилча, барт цхьа хилча, цӀаккха хургдац дов. Хей! Тимур Дзейтов! Баркал! Земля моих предков родная, с тобой мои думы и сны. Живи, лихолетий не зная, в лучах незакатной весны. Мой край, ты как лучик рассвета, и в сердце весенняя трель. Огромная наша планета, твой дом и твоя колыбель. В весенний цвет одетая, поэтами воспетая, святая Ингушетия моя. Вишнёвыми рассветами и зорями согретая, свободная и гордая земля. Цветеньем сменилось ненастье, вновь строят свой храм ингуши. И это огромное счастье, великая радость души. Любые пройду я невзгоды, горю я желанием одним: быть малой частицей народа, быть сыном достойным твоим. В весенний цвет одетая, поэтами воспетая, святая Ингушетия моя. Вишнёвыми рассветами и зорями согретая, свободная и гордая земля. Любые пройду я невзгоды, горю я желанием одним: быть малой частицей народа, быть сыном достойным твоим. В весенний цвет одетая, поэтами воспетая, святая Ингушетия моя. Вишнёвыми рассветами и зорями согретая, свободная и гордая земля. Дорогие друзья, к сожалению, наш праздничный концерт подошёл к концу. Değerli dostlar, ne yazık ki bu akşamki şenliğimiz sona eriyor. Дорогие друзья, мы желаем всем нашим соотечественникам, нашим братьям и сёстрам и всем жителям этой прекрасной страны мира, благополучия и процветания. Size veda ederek İnguşetya Sanatçılar Heyeti'nin Türkiye Cumhuriyeti'ne, bu zengin topraklara yaptığı bu ziyaretin kültür ve sanat alanındaki ilişkilerin gelişmesine, iki halk arasındaki dostluğun pekişmesine büyük katkısında olduğundan emin olduğumuzu belirtmek isteriz. Hoşça kalın. Teşekkür. Ӏадика хийла шун, маьрша дахалда шо. Сахьихь ла kalın.